croeso nôl i'r vlog. Gobeithio gael chi gyd Ddolig, llawen a bod eich blwyddyn newydd chi'n mynd yn dda iawn. Mae'n Diwrnod Santes Dwynwen, so Diwrnod Santes Dwynwen Hapus. Gobeithio bod eich mis Ionawr chi'n mynd yn dda iawn. Y mis cyntaf y flwyddyn drosodd yn barod a dwi heb wneud llawer o flwyddyn, so... Oops. So ni'n licio chi gyd gyfarfod fy amredd Ddolig. Yn clymu melyn. Dwi'n meddwl bod y fideo yma'n mynd i fod yn reiddiol iawn, sori. Just mynd i fod yn canu un o'r clasuron sydd hefo sôn am garigad yn efo, so dydy'r Santes Dwynwen yma ddim yn reiddiol iawn, sori. Ond gobeithio chi gyd Diwrnod Santes Dwynwen, lyflu efo o bynnag. So, dyma berfformiad cynta yr ukulele melyn. Rhywbeth amdanat ti, na fedra i egluro. Rhywbeth amdanat ti, sy'n neud i'n halon i giro. Ma' 'na rhywbeth amdanat ti, na fedra i fi yn cragdo. Rhywbeth amdanat ti, na fedra i ddim anghofio. Rhywbeth amdanat ti, na fedra i egluro. Rhywbeth amdanat ti, sy'n gwneud i'n halon i giro. Ma' 'na rhywbeth amdanat ti, na fedra i fi yn rhagdo. Rhywbeth amdanat ti, na fedra i ddim anghofio. Disgyn i'r llaw a chlywed gelynion yn herio efo'i geiriau mawn. Wrth weld y byd ma a dan ac yn mynd o'r do, fyddai'n anobeithio amser hynny fyddai'n diolch fod 'na rhywbeth amdanat ti, na fedra i egluro. Rhywbeth amdanat ti, na fedra i egluro. Rhywbeth amdanat ti, sy'n gwneud i'n halon i giro. Ma' 'na rhywbeth amdanat ti, sy'n wahanol i bawb arall. Rhywbeth amdanat ti, sy'n gwneud i'n llawer cryfach. Ma' 'na rhywbeth amdanat ti. Iawn be?